Menan kenarin nibak poresam Sa'in burian jijawam sigra Pakri kelun bah ayo herakan Dolan sultan yang po kerja Jikalau mungkin dolan sultan Jipu buat menan uat gata Kuplah ba ulek bak bekah ruman Alia ni baknyan ku tanggung nyawa Walaupun parih dengan arian Ngan ule balang kejurun bentara Ku siangan asau aku buh ia asam Lain ni baknyan cemplingan sirah Yang nyopa banbah wahai poresam Payah aku lawan sebab buat raja Lagi ayah hendak yang beri aturan Pegah habaran dahulu kala Ayah pipa Mbak bumo apit Gopnyan limarit yang kan haba Tuha bekenang muntah ngan cirit Betak cepit ngan wab puta Citkan drogata wahai poresam Gelinyung nyantan ngan bibi dua Gelinyung ulun yang kagerepang Bibi pimenan bandua hana Menyana umu nebrile Allah Wajib lun balah lun tuntut bila Ubah arian sinan lun balah Kucu baciplah nibak pupuk Nibak boh hidung yang majih cum-cum Sinan ku sayung ngan pedeng raya Menghana menan panek mefum Nak merikawum bangsa belaga Cit mengjih sidra anak sultan Digom lain han nibak ji sangka Ulun pisidra sa'in burian Kejeruan si kandang yang po anenda Jino mulafon wahai merisam Ulun tuang si bayan akan judonya Ulun menikah putroh rukunan Tuma arian bahku jamita Menan kenarin sa'in burian Sengap poresam hana lehaba Dan sambat baju narin ajaran Ke Bandung rakan warih syedara Alhamdulillah puja ke Tuhan Urongan malam beta presunyi Syukur ke nikmat sababalaan Menan aturan bak habadali Bala tasabah nikmat syukur Ke Rabbul Ghafur Tuhan yang ghani Sabab gepetun rahmat lebih le Misi menhambu ujian lam bumi Bala yang godro wajib tak tulak Talaka ubah Tuhan Rabbani Cid menan yang jeroh patut ngan layak Bala getulak yuh gohlom meri Menyayang katruh laka beraya Nak rijang sigra gadah sendiri Menan ibarat ta'bir hukama Yakni ulama yang haluh sufi Misi bak haba sa'in burian Dengan poresam yang tan lebibi Sinan tatungki dengan teladan Lain ni baknyan si bago lagi Sa'in burian ngan asa gampung Tuhan beri lurung ni bak buat keji Na'udzubillah tanyo melindung Bek menan untung getanyo akhi Tak ucap syukur tak puja Tuhan Bak buat yang menan hana lomeri Atawa citna yang kabagonyan Tobat berijang yuh gohlom meri Si habe jehun dua urang nyan Hana bandengan nibak barang ri
jipu buan zina Sa'id burian hanaji pantang mengube sawi hanaji pilih mengube semak betat syedara sahabat ngan ahli jipu sak cebah dengan kerah tegak peturut hawa nafsu syaitani dalam kanat bu sinan jitoh nak mangat beh utian ji cari hana ji luat pih membacut tek lebih tat pasek siri bekali rugongan payah gepegan bagan geboh pupalang gesepet bakpi gekuah dengan mon geboh saluran Sa'id burian hanaji turi sidum nan raja pulang jabatan wasik ruang pekan keji kagepri lebih baane parih suletan ektroh bagonyan air banjibri lebih tak jehut dengan khianat urang beri nikmat jibalah keji Batuhan balah bilangan laknat ada umat yang menan bagi di Asia kampung pijehut hanban habis ji padan inang lam negeri jibri ke muka Sa'id burian faedah pitan kedro sendiri ji pesak cebah ji sabung nyawang ji mita inang malam dan hari pat yang namegah indah gad bangun legat ji tamang hana peduli betat ji carut ji dut ji sulak ji pohon pesangan ale jengki ji sintua bak dengan bungong kala jiklik me ji mo me hancit menyum nyandum lakuan pocul adenan ji padan lagi hingga ka kenang balasan Tuhan ada si jinyan dua puan negeri mulafun bibi gesia bandua kalimah jungka gigongan gusi tepian ia babah membura-bura lagi suara hana sotukri yang kedua kuah gelinyung rumpong angin jitamang nibak jeb-jeb si umpama pluk tri yang baat yang tegleng ngan sume hong-hong tak dengar bunyi Dile rupa jerah ngenari cedah jinoka ubah nale bibi lagi gelinyung karumpong siblah Tuhan nebalah yang lebih keji sabab jilalim hanaban patut gopnyo ji rebut ke gop jeh jibri yang nacit dijih cit kuut atut bengangan seput pulang pergi patut kedumnan kejih nebalah nerelah babah neyuasia bibi mangat bejet le jimari cedah habaji pegah narit yang keji gelinyong siblah pika merumpong nak beji tamang haba barang kri tetap poresam tersanggong-sanggong kata jak tedang hana le mekri habe ibarat haba burian dengan poresam bandua kongsi bandum lun harap sahabat kenalan beruh bagonyan pi yang keji Citkan mengsabat lun harap menan kedrolon tuan jarak Tuhan beri A'udzubillah lakebak Tuhan bek neberi menan untungan kami getanyo bandum umat Muhammad rakan ngano sahabat waringan ahli hanjit han bakna ingat peingat
dengan bersyarat jino lun peri. Salah tak tegah ni babun karun, benata ikut menyajroh budi, tulung sukaran ube yang patut, langsung tak cabut yuh golom meri. Cit patut menan merakan sahabat, taduk mesapat malam dan hari, tak pegah haba yang dalam kitab, temahi kayat menghadikari. Habalam kitab yang lebih tak sah, firman Allah ngan hadis Nabi, haba hikayat bandingan surah, benangan salah bandum kameri. Pie buat maksiat na dua rupa, surah yang gasa jinolon peri, yang saboh maksiat ni bak Rabbana, maksiat kedua ni bak donyai. Maksiat bak Tuhan tinggal ibadat, siksa yang sangat kemudian hari. Maksiat bak dunia pupun khianat, Tuhan beri laknat dalam dua negeri. Laknat akhirat tamang nuraka, geazib sesa pedihan sakri. Laknat bak dunia piletat rupa, cik lemah nyata tanging sendiri. Yang ladum urang kacumeh muka, ladum gekoh paka puntung jari. Yang getak bak ruang nasihah buka, ladum ge pejra geboh di negeri. Lain ni baknyan piletan bago, bak jem-jem ganto pulang pergi. Geba dalam gelap kenan ge paso, cit genam uro wahana tom sunyi. Bandum bagonyan salah ba insan, sabab rampasan nganti petaki. Kahabe mise banding toladan, kata mat kalam habaran ini.